Dieu que tu le fais, j'aimerais que tu le fasses bien. Acclame le roi des rois parce qu'il mérite d'être loué. Depuis la route, on a merci à mon père, à mon beau, à mon père, à mon frère, à mon frère. Il mérite nos acclamations, il mérite la louange, il mérite non plus les choix, parce qu'il est le roi des rois. Oui, il est le roi des rois. C'est le roi que nous acclamons. C'est notre Dieu, c'est notre roi que nous acclamons. C'est notre Père, c'est le Tout-Puissant, c'est le Maître de chaque instant. C'est lui qui mérite d'être acclamé à ce moment, parce que c'est lui qui nous donne la vie. Le souffle que nous avons, la force que nous avons, c'est lui qui nous donne. Jésus. Ce devant les temps nous sommes rapprochés en ce moment, nous avons. Malgré beaucoup de choses à la cause à côté sur le coup. Parce que quand on touche là, c'est à cause de Jésus. Nous sommes reconnaissants seulement. Jésus, Jésus.
mosusu balalaki Yesu kasi nalamuki na ntongo na pema na bomo osuki kaka kopesa pema te Yesu likolo ya pema yobakisi makasi na nzoto omemima na ya losambo Yesu yango napesi yo lokumu Yesu kumisama yawe zwano lokumu kopesi na bomoi bebo bateli kumisama yawe
and the protector. Glorify Yahweh, receive all the glory. Give all life and the protector. Glorify Yahweh, receive all the glory. The giver of life and the protector. Glorify Yahweh, receive all the glory. The giver of life and the protector. Receive all the glory. The giver of life and the receive all the glory. The giver of life and the protector. Glorify Yahweh, receive all the glory. The giver of life and the protector. Nyonso yanga ekosanzola mokonzi oyo andima liwambo na ngai. Mon héros est digne de louange. Je sais pourquoi je l'adore à jamais. Obilembo ya motema. Dis-le avec nous. Sokiote, Sokiote, Masiane Bayo, Kesina Bebakala. Sokiote, Sokiote, Sokiote. Sokiote, Sokiote, Sokiote. Sokiote masia debayo, desina kufakalo. Sokiote masia debayo, desina bebakalo. Sokiote, Sokiote, Sokiote. Sokiote, Sokiote, Sokiote. C'est pourquoi je l'adore à genoux, comme il est beau et à Motema. Sokiote masia debayo, desina bebakalo. Sokiote, Sokiote. Sokiote, Sokiote. Je m'arrête et tu regardes ta vie de 2010.
mokonzi ya mibali wapona. Mon héros est digne de louange. Je sais pourquoi je l'adore, ma chérie. Pour il est beau, la beauté Et quand je suis en train de chanter cette chanson, j'aimerais vraiment que vous allez connecter un bisou. Ne regarde pas maintenant, regarde pas ta vie de maintenant, essaie de regarder ta vie de l'autre fois. Essaie de prendre le rétroviseur, tu regardes. Et si vous allez guider, si vous commis les lots, est-ce que ça m'a cassé na yo? Et si vous allez à cap Mongo, est-ce que vous connaissez ce que vous allez? Est-ce que celui qui a ma relation, est-ce que nous allons? Seigneur, tout ce que nous sommes aujourd'hui, c'est à cause de Dieu. Et ça, tu as l'effort de mon côté. Nous avons un effort à mon côté. Nous avons un casse à mon côté. Nous avons un effort à mon côté. Alors, quand du fond de nos cœurs, nous croyons que sans Dieu, nous sommes de l'autre côté. Nous les croyons que sans Dieu, nous sommes rien. Seigneur, nous ne le disons pas seulement pour donner l'apparence, mais c'est vrai, du fond de nos cœurs, nous les confirmons que sans toi, nous sommes rien. Est-ce que tu peux chanter seulement cette partie? Je sais pourquoi je l'adore, je l'aime, pour il est beau, la beauté je n'arrête pas attendre, sois qui était, merci à tes et si la coupe tu l'as du fond de ton cœur, sois qui était, merci à tes et si la paix n'a pas là. Sokiote, oh, Sokiote. Sokiote, oh, Sokiote. Maintenant, je vais te donner 1 minute. Prends vraiment les temps. Sois calme, sois posé. Prends les temps. Regarde ta vie. Quand tu as la beauté, tu as la vie. Et dis-le dans ton cœur que le Seigneur sent ton asile. Le Seigneur aime que nous soyons reconnaissants. Dieu aime que nous soyons reconnaissants. Jésus.
Kuna mikolo Anguyala loboko nayo Uzali lisungili elizakakabe Katina pasyo Yesu nangai Uzali oyo alongola kaiso Ame mama beraba Yesu pesa kaba Pisoli Uzali oyo akamusaka pisoli Na miswa boba kolela basiliko bumisa banika Mapata Uzali oyo atelemisa mapata Kuna likolo na nguya loboko nayo Misukiweza kakate Yesu Uzali lisukili eliza kakate Katina pasyo Yesu nanga Soni namanyo solombola Uzali oyo alongola maisoni Ame mama benanga Yesu pesa namo Il n'avait pas que tu es manzebo quelque chose qui montait dans la tête et là au moment où Matima va la botema et nous puissions prier pour notre pays. Il y a beaucoup parmi nous ici. Nous venons du Congo, notre beau pays. Et nous savons tout ce qui se passe dans notre pays. La Bible déclare que nous puissions prier pour notre pays parce que les héritages ont apporté ce mission. Nous sommes là aujourd'hui, nous sommes en paix, mais il y a des gens, il y a nos familles, il y a nos amis qui meurent chaque jour. Nous avons la capacité à changer la situation. Même en dehors de notre pays, même ta vie contre à toi, quel que soit le problème que tu peux avoir, Dieu est capable de changer les situations. Dieu est capable de transformer. Même les locaux de la vie, Dieu peut les transformer. Il n'y a rien de difficile, il n'y a rien d'impossible devant notre Dieu. Uzali oyo atelemisa mapata Kuna likolo na nguya loboko nayo Isukia kamo nyonso Yesu Uzali lisukili eliza makate Katina pasyo Yesu nanga Soni nanga olongola Yesu Uzali oyo alongola kaiso Mama benanga Yesu pesa kalomo Soni namanyo solo kukola Ine mwele kio makasi Yesu Eloko nini Yesu kukako silisate Basi nini Yesu namayo Yesu namayo Basi nini Yesu kukako silisate Kukako silisate Olela nini Yesu Yesu namayo Misali nini kukako kukako sate Yesu namayo Olela nini Yesu kukako salisate Ata bituma yako moyo Bituma nini Yesu kukako silisate Yesu maladi nini
kwako siri zake. Blokaje nini? Blokaje nini? Yesu kwako siri zake. Malali nini? Malali nini? Yesu kwako siri zake. Seigneur, il n'y a rien de difficile à jouer dans notre Père Céleste. Nous avons au bon côté, Sana